Кӗҫнерникун шахмат кунне паллӑ турӗҫ. Пирӗн республикӑра ку вӑйӑпа кӑсӑкланакансем 13 пине яхӑн. Ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Чӑваш Ен шахмат вӑййипе Раҫҫей кубокне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшакан ачасене кӗтсе илӗ. Шахмат вӑййи ҫыннӑн шухӑшлавне аталантарать, чунпа канма май парать, умри йывӑрлӑха ҫӗнтерме хӑнӑхтарать. Пирӗн республикӑра ку вӑйӑ анлӑ сарӑлнӑ. Ӑна кӑмӑллакансем шӑпӑрлансенчен пуҫласа аслисем таран. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре асӑннӑ вӑйӑпа ҫыхӑннӑ проект та пурнӑҫланать. Шкулта шахмат вӑййи проект 90 шкулта вӑй илнӗ. Вӑл 10 пине яхӑн ачана пӗрлештерет. Ҫурла уйӑхӗнче иртекен шахмат вӑййине выляс енӗпе Раҫҫей кубокне ҫӗнсе илес текен ачасем темиҫе ушкӑнра тупӑшӗҫ. 9, 11, 13 ҫула ҫитмен арҫын ачасемпе хӗрачасем тата 15 ҫула ҫитичченхи яшсемпе хӗрсем. Турнир финалӗ раштав уйӑхӗнче Ярославль облаҫӗнче пулать. Унта кашни ушкӑнра сакӑр шахматист пулӗ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ регион шайӗнче виҫӗ хутчен чи нумай хисеп пухнисем, пӗри вара Раҫҫейӗн шахмат федерацийӗн тренер канашӗ суйланӑ спортсмен пулӗ. Ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисене дипломсемпе тата медальсемпе чыслӗҫ. Шахмат вӑййине выляс енӗпе Раҫҫей кубокне ҫӗнсе илес текенсен ӑмӑртӑвӗ Чӑваш Енре ҫурла уйӑхӗн 2-мӗшӗнчен пуҫласа 12-мӗшӗччен тӑсӑлӗ. Эрне кӑларӑм валли Анастасия Сидорова.